Nā, i tango ake a Pita Paraone o Aotearoa Tuatahi rāua ko Shane Reti o Nāhinara i ō rāua pōtae tōrangapū i te rā nei kia kuhu kē ai rāua i ō rāua pōtae hāhi Mōmona me te hono atu ki te hiamano apataki o taua whakapono mō te kaupapa Rama Mōmona kua roa nei e tū ana ki roto o Kirikiriroa. Hei tā Pōtaka Maipi he kaupapa a Rama Mōmona e kōrekoreko mai ai te rangi ki runga ake i a Waikato, otirā e uru hau ai te ngākau o te mātinitini o te rohe. Kua tuhi ngā rama ki Tuhikaramea ki ngā ngākau o te marea. Since it first began, what year was that? Can't remember what year, but I've always come to the lights. I a ngā whānau e whakapau pūtea ana ki te hoko perehana, he pō whakamaumahara tēnei ki te pūtaketanga o te Kirihimete. Ko hau nei oku whakaaro ko tae mai ki te taenga mai ki tō tātou tama o te Atua, a Ihu Karaiti. Koinei te mea nui ki te taenga mai ki tō tātou kaupapa i tēnei pō, i ngā rama, ara mai i ngā manuwhiri tuārangi, ngā manuwhiri i roto Kirikiriroa, i roto Waikato, Tainui. I tae mai ngā mema paremata o te Hāhi ki te taunaki i te whakaaro o te whānau me te whakapono. So in my professional life as a doctor, I see relationships that work and don't work during the year. And so my mantra, my phrase, my giving to people is take care of your relationships, take care of your environment, take care of yourselves, and take care of Christmas. Enjoy each other over Christmas. That's the message that I would give to people this Christmas. Ko te ōpango tupua o mua Sid Going te perehitini o te temepara, nāna te pō i arataki. I tae mai hoki te mema o te rōpū Aotearoa Tuatahi, a Pita Paraone. Kei te whakaaro i a mātou te maharahara o te whānau. Nā reira, koina te tino kaupapa o te pō nei. Oh, ia tau, ia tau, ehara tēnei kaupapa he kaupapa hou mō te hāhi. Nā te mea ia tau, ia tau, ahakoa ko wai i noho nei i runga te tūru hei perehitini mō te temepara, koina te kaupapa kia maumahara te whānautanga o tātou kaihakaora, tū atu tēnā, kia maumahara te āhuatanga o te whānau. Arā ngā whānau maha i muia i te tihi o Tuhikaramea. So there's such a good turnout. It's a lot more than we've seen in the past. Kei te nuinga hoki te whakaaro nui nāna nei he pai ngā tikanga mō te kaupapa nei. It's such a good family environment to be in and a good start to the Christmas year. Ka tūwhera tonu ngā rama o Tuhikaramea ki te 31 o Hakihea, Pōtaka Maipi, Te Karere.